Ngeina tawh pai luatna traditions ci-in ah, Isaiah a lian 1 neu 11na sungah na bawngthau, na ganhing tawh biakpiakna, na music awte uh cimtak ing ci e. In ah hih mi namte in ah a kam uh tawh hong phatphat napi a lungsim uh kei tawh kigamla hi ci maw. Khat veivei i zia tawh i pai luatna tradition ci ding in ah, a lam khat lam panin gen leng i pawlpi zia, ei gaiganah cih khawng tawh na i kihen luat ciang tua in ah zong i biakpiakna tampi tawh hong khaktan thei hi. Hih pen ko AG te zat dan hi kei vaw, ahih kei leh hih pen AG te bek i hih thei hi vaw ci a, tua lungsim tawh i bang khat ciang a tua in ah i phatna, i biakna tampi tawh hong khaktan maw taw. In ah tuate khawng pen i bang khat le zong i sungah kem lel ding in ah tua tawh phatna Pasian pen bawng khalh lo ding maw taw. In ah Pasian pen hiah hihte i phatna sung bekah tua dan bekah phat ding ci a, ei ngeina maw taw, paizia luat tawh i pai ciang tua in ah phatna biakna a thuk taktak i pai theihna ding hong khaktan maw taw. Tuate mite lungkimsak nop luatna, mite lungdamsak nop luatna, Pasian lungkim ding sang mi i mai en nop luatna. In ah khat veivei bang, kei bang tuak ngei ka hiam cih leh, na lasakte mahmah uh kilap man lo, sansan den kei, ko a ding ah piang kei hong kicih hun zong om. Ok, tua ahih leh la ci-in ah tua a dang pawlkhat sa. In ah a taktak a maw, den a i cih a phunphun i cihte pen na a sem lo teng hi zaw hi. Limtak na en leu cin, tun phatna biakna khawng a weiphan ah a phunphun teng na na en taktak leu cin, la sa mel lo a, zong kikhawm mel lo a, a gal ah a tutu teng mah na na phunphun lel ding e. Na khat peuhpeuh sem taktak leng i phun hun ding om lo. Tuate sem taktak leng a baih loh zia kitel in ah kiphun ngam nawn lo e. In ah tua ahih ciang a, hih bangci dia, mite khat vei, mite lungkim luat ding deih lua maw taw, Pasian mai nangawn zong lo a, mite mai i et nop luatna tua in ah Pasian i phatna i biakna hong khaktan thei maw. A thupi penpen ah Pasian dong ding, Topa nangmah hong bia ding ka hih man koici leng deih na hiam maw taw. In ah koici bang, kei bang a thuneu pen ah bang la teel ding ka hiam cih neng dong a maw taw. Pasian dong leng Pasian hong hilhkhial ngei lo e. Tua ciah i lasak ding neng a kipan maw taw, koi Lai Siangtho sim ding kisam hiam cih neng a kipan Pasian dong tangtang leng tua in ah, tua Pasian i deihna zui leng mi a lungkim lo cih zong kuamah om nawn lo. Tua la a lungkim lo teiteite a om le bel, Pasian le amau kikal hi ta maw. In ah tua ciang a mi i lungkimsak ding sang Pasian lungkimsak le, mi mai i et nop ciang khat khat hih takah mai et leng a khat pen na lungkim lo. Oi, a hih mai et leng khat hih na lungkim lo in ah a nial ah kilungkimsak zo nawn lo e. Tua ciah eimah kigim, eimah kipat. Tua ciah mi lungkimna i zon sang Pasian lungkimna i zon ding, tua pen nakpi tak thupi maw. In ah ahi hang hih mun ah Pasian lungkimna ding bek ci-in ah, ei le Pasian kikal bek hi ziau lo ding e. In ah, Pasian in mi tawh kithuah ding a hong bang khat ahih ciang a, Pasian i kiang pan thu i ngah ciang a, hiah makaite bang hong kituak lianlian lel ding e, Pasian kiang pan ahih nak le maw. In ah tua nakpi tak a thupi.